Bella ragazzi sto per morire perché si è svegliato sto coso che io non volevo svegliare No sto anche nuotando E invece riesco a colpirla Eccola lì la mira Ha letteralmente distrutto un albero Però mi sono allontanato da lui Sembra l'ideale fare una boss fight nel mezzo della foresta così a rudo Non salire sull'albero Link di merda Non è una battaglia è una corsa Sembra la saga di Walkie Kainan Oh frutta è qui la festa E sono morto Quanto è scivolato giù E ma mi sputano anche ma che schifo Questo video si chiamerà come morire in 50 modi diversi nello stesso punto Se io lievito Niente eh sì eh niente se lievito mi pusciano Eh vabbè mi hanno visto non volevo E' morto malissimo Prendi la scatola scappa scappa Apri tutto che ci trovo scudo Eh va bene però What the fuck mi ha chiesto qua Eh vabbè cadono i massi qua E invece sono morto io Eh ma ha dato fuoco a tutto però Che schifo di piromane sei Ma sei un credibile tesoro che non avevo visto Ma dai Wow 5 frecce dei Però ho preso una rana Cos'è Cristo è sto qua What Eh questo fa male Dove sei dove sei dove sei dove sei Eh sì nevica tutto duro Ma stai fermo schifoso bobbling Incontro reghiaccio epico finito male Però io volevo solo arrivare alla torre Fra Ma continua a seguirmi C'è una scala incredibile Perché non si può fare eh Sì si può fare Incredibile Che cosa l'Assassin's Creed ti ho fatto Eh no, eh no Oggi crepo E' quello là Oh, finalmente Quanto è grande quest'area E questo chi è? Fra? Eh sì, quanto? Ti sente sicuro? E infatti Eh vabbè Signori, buonasera Eh niente Ho rischiato tantissimo Ehi, Franconer Vieni qua Non scappare Ma c'è il granchio pure Ma quanti ce ne sono? Guardalo come mi aspetta Che fa Adesso arriva Io ritiro Una leccata incredibile Ehi, non posso